Fırat! Nasılsın, iyi misin? Nasıl iyi olayım hocam? Kafama silah dayadılar. Tamam biliyorum, hepimize tuzak kurdu. Ama seni test etti. Eğer polis baskın verseydi sen deşifre olacaktın. Deşifre falan olmayacaktım. Adamlar beni gebertecekti. Yavaş tamam, bir daha olmayacak. Sana söz veriyorum, bir daha olmayacak. Bir daha namlunun ucunda sen değil, Aladağlı olacak. O öldürdüğü gençlerin, soldurduğu hayatların hesabını verecek. Ne olur biraz daha dayan. Başka bir sorunumuz daha var. Nedir? Sizin takımı ezip geçmemi istedi. Şampiyon olacakmışız. Sana artık güveniyorum. Ama bu son sınavın dedi bana. Madem öyle söyledi, sen de ezip geçeceksin, yeneceksin yani. Hocam ama Zafer, salonun durumu. Borçları ödemesi için kazanması gerekmiyor mu? Fırat, borç bir şekilde kapatılır. Senin bir görevin var. Ayrıca senin yetiştirdiğin çocuklar bizim yetiştirdiğimiz çocukları yenerlerse hala. Yenemezlerse yapacak bir şey yok. En azından Aladağlı senin iyi niyetini görecek. Buket abla, Efendim canım. yazı yazalım mı biraz seninle? Olur tabii. Benim hemen okuma yazma öğrenmem lazım. Nedenmiş bu acelen bakalım? Çünkü anneme mektup yazacağım. O yüzden daha çok çalışmam lazım. Tamam. Kağıt kalem getir bakalım. Tamam. Kalem kutum yok. Çantandadır. Çantan nerede? Salondaydı galiba. Ben bir gidip bakayım. Orada kalem olabilir. Anne. Burada ne yazıyor ki acaba? Güneş, ne yapıyorsun sen burada? Kalem arıyordum. Sen odana çık, ben sana kalem getiririm. Hadi bakalım. Tamam. Suna, Hayırdır? Senin ne işin var burada? Derviş Aladağlı'nın yanında olman gerekmiyor mu? bak bilmeden etmeden yargılama beni. Yo, yargılamıyorum. Aksine istediğin yerde istediğin kişiyle çalışmakta özgürsün. Bana bir şey izah etmek durumunda değilsin. Hocam, takımınız hazır mı? Müsabaka başlamak üzere. Tamam, geliyorum. Tamamdır. Şimdi anlaşıldı neden burada olduğum. Patron takımı herhalde. Hadi beni geçtin. Baba dediğin adama, kardeşim dediğin en yakın arkadaşına rakip olabilecek kadar nasıl bağlı olabiliyorsun bu adama? Hı? Gerçekten merak ediyorum. Bu adam sana ne vaat etti? Şampiyonluk mu, para mı, ne? Hayatımdaki herkes darbe vurdu bana. Annem, babam, Tansel, herkes. Ama hiçbiri senin kadar canımı yakamadı. Hiçbiri senin kadar yakamadı beni.
kendini kaybetti ha. Narkoz yemiş gibi gitti geldi yemin ediyorum. Oo, diğerinin kaşını fena açtım yalnız he. Adamlar daha maça çıkmadan haşat ettin lan. Yazık be oğlum. Evet gençler, hazır mısınız? Birbirinden güçlü rakipleriniz var. Özellikle de Yaman Günaltay'ın öğrencileri. En az sizin kadar yetenekli ve dişliler. Ne oluyor oğlum? Niye gülüyorsunuz? Komik bir şey mi var? Dişli rakipler. Vay anasını. Biz o dişleri döktük az önce hoca. Terbiyesizlik yapmayın. Adam gibi dinleyin beni. Sen boşuna nefesini tüketme hoca ya. Müfit Hoca zaten bize zamanında ne yapmamız gerektiğini anlatmıştı. Senden dinleyecek değiliz. Hadi naş. Bana bak lan. Sen benim kim olduğumu unutuyorsun galiba. Zaten saçma sapan bir gün geçiriyordum. Yemin ediyorum bütün hıncımı senden çıkartırım. Anladın mı beni? Şimdi geç lan şuraya İbiş. Müfit Hoca size boks öğretmiş ama gerisini koyvermiş. Adamlıktan zerre nasibini almamışsınız. Şuraya bak. Size tavsiyem bu maçlar bir bitsin. Ondan sonra kalan vaktinizi karakterinize harcayın, kaslarınıza değil. Bir daha da bana artistlik yapmayın. Allah çarpsın genç meclis demem o suratınızı Perşembe pazarına çeviririm hepiniz. Şimdi takın eldivenlerinizi, yukarıda bekliyorum sizi. Bunların kalibresi belli oldu. Bel altı çalışacaklar. Sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da çalışacaklar. O yüzden biz ne yapacağız? Kulakları kapatacağız. Odaklanacağız. Doğru strateji. Sabır. Ne yaptı? Videosunu yakın zamanda izledik değil mi? Muhammed Ali George Foreman gibi bir tane dağa indirdi, öyle değil mi? O zaman siz ne yapacaksınız bu karşınızdaki kibir dağlarına? Doğru sabırla, stratejiyle vura yıka geçeceksiniz. Benim babamın çok güzel bir lafı var. Eğer bir adam yeterince pişmişse acıya talim etmiş demektir. O adamı da yüzüne vurarak indiremez. Ancak ve ancak özüne vurarak indirebilirsin. Sizden tek bir şey istiyorum. Özünüze darbe almayın. Yüzüne aldığın darbe geçer gider oğlum. Geçer. Karşımızdakiler daha ham, pişmemiş. Oynuyorlar yani. Onları nereden yakalarsınız indirin. Yakaladınız mı? İndir. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman şöyle bir toplanalım ya. Toplan! Bir şey söyleyeceğim ya. Biri bize bir hatırlatsın. Biz kimiz Kado? Kimiziz? Sabiha! Kimiziz? Sabiha! Kimiziz? Sabiha! Helal olsun sana! Yumruğu yedin ama kendine gelemedin. Ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun. Sandığın aşkla hep bir tokat var. Hadi bakalım hadi goygoyu bırak. Hadi ısınmaya devam. Kafkas. Biliyordum ulan. Biliyordum geleceğini. TNS. Tansel yazıyor burada. Sorma Zafer. Ya ben tamam sormayayım mı? Sen kendine sor o zaman. Ya Kafkas sen bunu mu takıyorsun? Bu adam sana ömrünün 7 yılına mal oldu ya. Bunu nasıl yaparsın? Sen kendine nasıl yaparsın bunu? Mecburum Zafer. Mecburum hepimiz için. Bizim için mecburum. Anlıyor musun? Bizim için bizde rakip mi oldu? Bu nasıl bir mecburiyet? Zafer. Kafkas. Bak buradaki adamların hepsi sana hayran. Sen bu adamların idolüsün. Hadi tamam sen bizim karşımıza çıkacaksın. Bu adamlara nasıl anlatırım? Bu çocukları senin karşına ben nasıl çıkartayım? Aslanlar gibi çıkartacaksın. Sonuna kadar mücadele edecekler, tamam mı? Başlarında da sen varsın. Tamam? Ne olur bir şey sorma. Gerisini kurcalama. Nasıl bir durumun içerisinde olduğumu biliyorsun. Mecburum. Bu konu kapandı. Bitti.
Hadi oğlum. Geç. Hocam, Kafkas abi niye orada? Niye bizim bu tarafta değil? Bugün sorulacak gün değil. Kendini başa ver. Yaman Boks Salonu. Sizi daha fazla bekletmeden bir an Ha, baba bak Fırat'ı soruyordun aşağıda. Ya biliyorum konuştuk. Niye Zafer'in yanına gitmiyor? Çünkü Fırat yani öteki takımın hocası. Ne? Şaka mı bu? Hayır, gayet ciddiyim. Fırat o takımı çalıştırıyor. Hocası oldu o takımın. Baktın! Söylemiştim Kafkas bu çocuklar için yanlış tercihti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. hafif siklette bir sonraki karşılaşmamız Ansel Boks Salonu'nda Uğur Aktaş ve Yaman Boks Salonu'nda Şahin Uslu. Adil. Belden aşağı vurmak yok, enseye vurmak yok. Sizden temiz bir maç istiyorum. Başarılar diliyorum. Kapat! Kapat! Duruyor. Ayağa dikkat, ayağa dikkat.
Şahin. Şahin iyi misin oğlum? Şahin. Oğlum nefes al. Şahin duyuyor musun beni? Şahin. Nefes al. Zafer, hastaneye. Tamam ben hastaneye gideceğim. Kalın beni. Tamam bırakmam ben onu. Bırakmam Şahin. Şahin hadi. Şahin aç gözünü. Uğur Artaş zil sesinden sonra rakibi Şahin Uslu'ya yumruk attığı için diskalifiye edilmiştir. Merak etme ben yanındayım. Kadı abin yanında olur tamam mı? Durun. Durun ben doktorum. Şahin. Şahin iyi misin? Şahin duyuyor musun? Şahin. Gözünü açmaya çalış. Ambulans hazır mı? Ön tarafta hazır. Tamam hemen hastaneye götür. Ben de gideyim hocam değil mi? Şahin. Neyse. Doktor, durumu nasıl? İyi olacak ama hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor. Şahin, dayan oğlum, dayan. Kurtulacaksın. Sen nelerden kurtuldun? Hadi bundan da kurtulursun. Şahin. Şahin buradayız, yanındayım. Ben de geliyorum. Yok hocam, senin gelmene gerek yok. Merak etme, ben başındayım ya. Merak etme, bende. Sen kimsin çocuk? Matador. Sen kimsin? Sen Kafkas. Anan kim? Sunu Özer, halam. Yaman Hoca yoksa Zafer burada. Baban kim? Sen kimsin çocuk? Kafkas. Anan kim? Baban kim? Anam, babam, yerim, yurdum, her şeyim güneş. Baban kim? Necdet Süpi Özer. Necdet Süpi Özer. Her şeyi unut, bunu unutma. Tamam mı Matador? Tamam hocam. Hadi bakalım. Kurallara çıkıyorum. Sizden aşağıya vurmak yok. Enseye vurmak yok. Sizden temiz maç istiyorum. Başarılar diliyorum. Köşelere geçin. Sakin. Ayaklar sağlam. Hadi. Sakin Matador. Matador sakin. Gardını düşürme, sakin. Oğlum öfkene kapılmasana. Sakin dedim sana, odaklan. Güzel. Kerem'in bir rakibe ihtiyacı yok. En büyük rakibi kendisi zaten. İçindeki bu öfkeyi kontrol edemediği sürece hiçbir zaman şampiyon olamayacak. Öfke güçlü ellerde iyi bir silahtır Tansel. Yeter ki onu nasıl kullanacağını öğretmek gerekir. Git üstüne
Evet güzel. Al köşeye. Al. Vur. Vur. Sağ çıkar. Sağ. Hadi vur. Vur. Kapılmasana. Sakin dedim sana. Odaklan. Dizsene be. Vur. Sana. Bu oğlum. Yapıştır. Stop. Matador kalk! 4 5 Ayağa kalk Kerem. Kalk oğlum kalk! Baban için kalk lan! 6 Ayağa kalk, ısrarcı ol hadi. 7 Sen nerede süpün mü olursun hadi oğlum. 8 Yukarıda tut. Gel yanınıza. İşte bu.
Merakla bekliyoruz. Bayanlar bayrağı. Evet, şampiyon belli oldu sonunda. Ve kazanan Şeref Özaydın. Şerif mi? Hocam. Hocam. Biz kazandık oğlum biz. Onlar değil biz kazandık anladın mı? Sen matadorsun, sen şampiyonsun. Bak buraya kim kazandı bak. Bak kim kazandı bak. Anladın mı? Sen şampiyonsun anladın mı? Sen kazandın o madalya senin. Senin hakkın anladın mı? Ödül alacağız değil mi hocam? Ödül ha? Ödül? Biz ödülümüzü aldık oğlum. Sen bu çocuğu Yaman'a kaptırdın. Maçı biz kazandık. Sen kaybettin Tansel. Sen bir şampiyon kaybettin. Bu şampiyonu bana getireceksin. Göz göre göre şampiyonluğa ortak ettiler adamı ya. Ya bir de hakkıymış gibi böyle bir iplere çıkmalar, bir şekiller falan. Tam lavuk ya. Şike var abi, yemin ediyorum bak bir şeyler döndü. Vallahi Kerem'in hakkıydı ya bak, vallahi. Oğlum ne konuştunuz lan bu kadar? Vır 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 ya. Allah Allah. Bu salon bir şampiyon çıkarttı anladınız mı? Bu kadar. Ama hakem diğer çocuğun elini kaldırdı hocam. Seyirci kimin elini kaldırdı oğlum? Ha? Matador'un. Bilmeniz gereken tek şey bu. Bu kadar. Bu salon şampiyon çıkarttı. Daha nicelerini de çıkaracak. Hocam ben en çok Fırat abiye bozuldum ya. Nasıl çalıştırsın abi bu herifleri? Hem de bize karşı. Oğlum orada başka. Neyse şimdi hiç girmeyelim oraya. Biz işimize bakalım anladın mı? Antrenmanımıza bakalım. O kadar. Hah abi açtım. Ver bakayım. Kado. Ne oldu kazandık mı? Turnuvayı kazandık mı? Oğlum ne turnuvasından bahsediyorsun sen ya? Şahin ne yapıyor? Şahin nasıl iyi mi? Vallahi bomba gibi hocam. Biraz bünyesi patlak ama. Ulan Şam şeytan ne konuşuyorsun hala turnuva muruma? Versene Şahin'i. Sen istiyor bak. Hocam. Şahin'im maşallah iyisin ya ha? İyisin değil mi lan? Çok şükür iyiyim hocam. Toparlanacağım. Seni seviyoruz Şahin. Ben de sizi. Kim kazandı? Onlar kazandı demek sen. Yok oğlum bayağı bildiğin biz kazandık ama madalya ona verdiler ama hiç merak etme sen. Seyirci görmen lazım. Nasıl vardı Matador, Matador, Matador. Ama yani madalya onda, onur bizde kaldı. Şampiyon biz olduk Şahin. Madalyasız şampiyon. Taşsız kraliçe gibi yani. Güzellik yarışmalarında oluyor ya. Hadi lan. Eyvallah. Hayırlı olsun. Kapatmam lazım şimdi.
Görüşürüz sonra. Tamam Şahin, dikkat et kendine. Görüşürüz Şahin. Seviyoruz seni. Görüşürüz Şahin. Şahin'im hayırdır ya? Yüzüm bir açıyor, bir soluyor. Ne manada abi? Şu manada kardeşim. Nesli'yi görünce böyle yüzün bir aydınlanıyor. Ondan sonra Kerem'i görünce bir kararıyorsun falan. Hayırdır? Dökül bakayım. Ya abi derdim başımdan aşkın. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi. Ya oğlum ne derdin var ya işte tamam iyileştik. Yarın sabahta taburcu olacağız. Olur da abi. Bu hastane masraflarını kim ödeyecek Kadri abi? Hırtlağımıza kadar borca batmışız zaten. Bir de bu çıktı şimdi. Ya oğlum nasıl yapacağım? Ha. Hocam merhaba. Merhaba. Nasıl oldun? Biraz daha iyi misin? İyiyim abla sağ ol. Bu gece de seni müşahede altında tutalım. Yarın taburcu ederiz olur mu? Anlaştık da. Ablacığım benim sigorta falan yok. Bu hastane masraflarını tek seferde de ödeyemem. Bir konuşsan en azından taksitle falan. Düşünme sen bunları. Yeter ki iyi ol. Borcun falan yok. Ama abla nasıl olacak? Borcun yok dedim Şahin. Tekrar geçmiş olsun. Görüşürüz. Çok sağ olun hocam. Gerçekten çok sağ olun. Bak. Gördün mü? Melek, melek. Beyaz melek. Güneş. Baba! Aslan oğlum benim. Oh. Özledim seni ya hemen. Ne yaptın bakalım anlat bana. Ha? İyi anlaşabildin mi Buket ablanla? Anlat bakayım. Anlaştık. Anneme mektup bile yazdık. Ya. Ben söyledim, o yazdı. Bakayım. Aferin size. Sunu ablama söylesen de şu uçan şey vardı ya şu. Onunla göndersek. Dilek feneri. Ha işte o. Onunla anneme bir mektup yollasak. Tamam. Bitmedi mi iş hala? Merhabalar. Güneş. Dedeyi özlemedin mi? Özledim. Harika. Maç için tebrikler. Teşekkürler. Kerem abi mi kazandı? Evet oğlum Kerem abin kazandı. Oley! Anneme de anlatalım mı? Mektuba da yazalım ona. Tamam iyi olur. Ben söyleyeyim sen yaz. Sen annene mektup mu yazıyorsun? Evet. Ben yazamıyorum şimdilik. Buket ablam yazdı. Direkt feneriyle göndereceğiz. Oğlum dilek feneri o. Senden bir şey rica edebilir miyim? Annene benim seni çok sevdiğimi ilet olur mu? Olur. Görüşürüz. Görüşürüz. Geç kaldın hocam. Anca. Bizimkilerin yanındaydım. Sen durumu nasıl izah ettin amirlerine? İzah etmelik bir durum yok hocam. Onlar da biliyor zaten. İlla dervişi yakalayacağız. Sadece süreç uzadı biraz. Yalnız ya, Fırat'ın dervişin yanında kalması her an, her saniye hayati tehlike. Bugün olanları gördün işte. Ziya bak, derviş Güneş'in dedesi olduğunu itiraf ederse halim ne olur diye düşünmekten kendimi alamıyorum. Fırat beni affetmez ve tamamen giderler. Yüreğimin yarısı da gider. Yani düşündükçe kafam yanıyor. Yaman hocam, istersen Fırat'ı görevden alabiliriz. Biz kendi bildiğimiz gibi devam edelim. Sen de Fırat'la Güneş'i yanına alırsın. Benim dememle olmuyor Ziya.
bu saatten sonra Fırat'ı nasıl ikna edeceğiz? Ayrıca Fırat Derviş'ten öğreneceğine her şeyi benden öğrensin değil mi? Doğru. Doğrusu bu değil mi? Doğrudur hocam. Daha iyi olur. Sağ ol Ziya. Ne dersin profesör? Konuşayım mı Güneş'le? Ona söyleyeyim mi gerçek dedesi olduğunu? Belki hep beraber Bulgaristan'a gideriz. Ne dersin? İyi misin? Çocuklara çok belli etmedim de bakma. Elim bozuldu yani Kerem için. Madalya falan umurumda değil de. Lan çocuğun hakkını nasıl yediler ya? O kadar kişinin içinde göz göre göre bir de yani. Zafer, kimse kimsenin hakkını yemedi. Yiyemedi daha doğrusu. Ya hakem o diğer çocuğa madalyayı verdi de bütün salon matador matador diye bağırdı ya. Matador, matador. Hala kulağımda çınlıyor şu an. Çok güzel bir andı. Siz daha ilk turnuvanızda şampiyon oldunuz. Yarım yamalak. Benim gibi. Zaten neyimiz tam oldu ki bu hayatta? Neyimiz mi tam? Dur sayıyorum. Evlatlığına bir şey diyemeyeceğim. Çok iyi bir eşsin, sevgilisin. Çok iyi bir kardeşsin. Çok iyi bir dostsun, sırdaşsın. Bir de hocalığın var. Bak daha saymaya devam ediyorum Zafer. Beni durdurmazsan sayacağım. Gönüllere şampiyon. Bir tek Tahsin babanın gönlünü fethedemedik. Az kaldı az. Az kaldı hissediyorum. Evet. Benim şu işler bir hallolsun, bir açılsın. Şuranın borcunu harcını bir kapatalım. En azından bir çalışalım. Bak görürsün hepsi hallolacak. Biz bir olalım, el ele verelim. Her şeyi halledeceğiz. Sabırlı ol. Ya sen ol dersin de ben olmaz mıyım? Bir de ne ağrıma gidiyor? Yani ağrıma gitmek gibi değil de daha doğrusu. Böyle biz Kafkas'la beraber iki elmanın yarısı gibi böyle dolandık ki ortalıklarda. Hep dedik ki birbirimize olan dedik. Yani bu hayatta her şeyimiz yarım. Bari hayallerimiz tam olsun dedik. Omuz omuza verdik. Tam yol yürüyoruz. Böyle karşımda görünce bir anda... Değişik oldu benim için. Kafam karıştı yani. Zafer adam mecburum demedi mi? Başka çarem yok demedi mi sana? Hayır. Yok kızmıyorum. Kızmak gibi değil yani. De böyle kafam karıştı yani. İnsan düşünmeden edemiyor ki. Ben böyle bir durumda olsam acaba ne yapardım? Bilmiyorum ki. Kızdığımdan değil yani. Neyse sen boş ver. Bunları kafana takma şimdi. Önce şu önümüzdeki meseleleri bir çözelim.
Gerisi de hallolur. Merak etme. Çözülsün. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.